Шӑп та лӑп ҫак кунсенче салтак ячӗ тухнисене хӗсмете ӑсатаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Ҫулавӑҫ ялӗнче пурӑнакансем ҫамрӑксене халӑх йӑли-йӗркине хисеплесе инҫе ҫула пехиллеҫҫӗ. Пиҫет палан, вӑй хире, ҫиме тӑрсан, ӑйми йӳҫӗ. Ҫак ялта пурӑнакансем хӑйсен мӑн асламӑшӗсемпе аслашшӗсен йӑлисене ҫирӗппӗн тытса пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем ытларах компьютерпа тата интернетпа туслӑ пулин те хӑйсен йӑхӗн историне питӗ хисеплеҫҫӗ. Акӑ Алексеевсен тата Павловсен ҫемйинчен ыран 18 ҫул тултарнӑ каччӑсем ҫара тухса каймалла. Унччен вӗсем мӗн ӗлӗкрен ҫирӗпленсе юлнӑ салтак ӑсатни йӑлине ирттереҫҫӗ. Костьӑпа Гена мӗн пӗчӗкрен шкула пӗрле ҫӳренӗ, паян пӗрлех ҫара кайма хатӗрленеҫҫӗ. Лайӑх туйӑмсем каймалла тесе шутлап, пурне каймалла тесе шутлап, пӗтӗм Ҫӗршыва сыхлама, килтисене сыхлама. Пӗрре пӑхсассӑн Костьӑпа Гена питӗ кӗрнеклӗ арҫын пек курӑнаҫҫӗ, анчах ку тӗрӗс мар. Вӗсем ҫинче питӗ нумай япала пулнипе ҫавӑн пек курӑнать. Ҫулавӑҫ ҫыннисем ҫак йӑлана ирттернӗ чух салтака каякансене кӗпе тӑхӑнтартаҫҫӗ тата мӑйсенчен алшӑллисем ҫакса яраҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ҫирӗп пирӗн чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисем. Ӗлӗк-авал пирӗн несӗлсем те ҫар салтак ӑсатнӑ чух пир кӗпесем тӑхӑнтартнӑ тата тӗрленӗ питшӑллисене ҫактарнӑ. Хальхи вӑхӑтра, паллах, пир кӗпесем ҫук. Питшӑллисем те тӗрлемеҫҫӗ. Анчах Элӗк районӗнче пурӑнакансем машинпа тӗрленӗ питшӑллисемпе усӑ кураҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем, тӑванӗсем ял хапхисене яри уҫса салтакран тӗрӗс-тӗкел килме ырӑ сунчӗҫ, ваттисем вара пиллерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Зоя Яковлева.